Alak lilin nunga tubu raja ni hadameon nunga tuturo ibana nunga di tonga-tonga ta ibana nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana nunga patar pabahenan ni debata di portibion di lehon anak na Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion alani naing ma dohonota Pardinggan basa do debata, jalalori salileleng na do asini rohana, marsudu-sudu do nang hasitonganna. Idama debata Jehovah sadiri madok, ha holongon saliling-liling na hubain makaholongi ho. Dibani hutugu-tugu ho marhite-hite asini roha. Atong dibaga salas ni roha tahatidak koma. Tung nagurang situtu do asini roha ni debata tuhita. Nunga di pasikop di bata baga-bagana tuhita jalaroni salileleng na do habunaron ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai di tadi kodo sangap na law manopot hita na di pardangolanon asa marsangap ibana marhite ulaw ta na balgay atong tada naong di tonga-tongat ta panodangi nunga jongjong nuaing di chuloon mawakili ruas rap dohot parha
somba maibana, ta somba maibana, ta somba maibana, Raja Oh Raja Sangat, Tuhan di seluruh kita, oh lapor kita rohon, Allah di jorma, nari magoa, Tasomba maibana, tasomba maibana, tasomba maibana. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huida hami, jalanunga huhatidako kami, dohot hubaritahok kami Tuhamu hanguluan na saliling-nililing na dilabong ni amay hiyan, jalanaung patar di hami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Saya pinuji magwarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Di togu-togu hodo hami sian haholomot tu hati uron. Jala di padumu hodo hami na holang hias yako gabe saur musedo hot ho. Gok halalas ni roha do hami alani. Sejalo mahamulateo ni roha nami naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita. Patik ni debata dihita di parpunguan budari hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di buku Robi 12 ayat na parjolo. Nunga na huapoi mahamu alia kadongan marhiti-hiti asini rohani debata. Pasahat hamu madaging muna bahip pilihan na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Atong mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say parguguy mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Marede mahita. Ho ale debata ama anak dohot todi parbadia. Amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Mucat pihak kadolok jala humutal akarobihan. Alayanggo para sinirohauku na sotu humucat siako. Jala pada ni hadamioku na sotu pahumordit ni najahuba siasiho. Hasang apoma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tani debata epistel di parpungwa bodari parningotan are hatutu buni Tuhan Yesus. Tersurat di ulau ni apostel bidu 10 tolo ayat 21 rodi 25 tajahama marsika sorin. Dungmi dipangidu nasida maraja. Jadi dilehot debata matu nasida si Saulus anak ni Sikis marga Benjamin liling ni 40 tahun. Siapino parni ima di paro debata di hala Israel Jesus ima si palua na pinarbaga-baganay. Parcolo di harorona di beritahun si Yohanes tu sandok bangsa Israel pandidion mandokon paubahon roha. Mareak ujung nilakana di dok si Johannesi. Dada au na niarop ni rohamuna dipudiku do ibana ro. Nahurak tamadu au menanggali si patuna. Ida sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Ede puji-pujian sian punguan ina Kamis. Marede mahita. Terbege suru-suru
Tidak ko mahapursiaw tay, songonahin na tidak ko nidongata sa hapursiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpazal lo ibana di hao pinorsilang na tua tubo no turudong ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahulu tu siamon ni debata Jehovah amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana so tanoon manguhumi halak na mangulo doho na mate au
mita. Damin di batana sumurung sian salut naroha, dimana makaramoti hati-hati do pikiran muna, bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas mita salutna. Selamat hari Natal marita salutna. Ondo tahu na tong nape mohop kan. Jadi luar biasa do haror ni Yesus Kristus on. Jadi hatu tubuh Yesus Kristus membuat perubahan di bagasan mulutta sadarion. Haratos acarai, boy do dibain sonon, dapola. Haratos acarai, asal manong diapil hian endenan non. Barita naudi dihita di bagasan budarion, ima di haroroni sipaluai, tu portibion. Di mana tersurat di Mika 5 ayat 1 rodet 4. Mika 5 ayat 1 rodet 4 sono mari dok disi. Tapola marsursurin be. Ber ngamoho pasudi. Alayang ko ali bin lemi prata mamen petu doho sian akka nian anggo tupola jujuron tuaka huta mariburi buri juda. Hape sian hodo harorwani na gabi panggom-gomi di Israel. Jalaka harorwana sian nahinan. Sian nakari narobi saliling-lilingna. Dibaheni pasaton nama nasida sa rodi tiki pangitubuan ni na manubuhon. Jalan bulak pasi-pasinya kahanggina tuaka anak Israel. Alay jongjong ang kuibana. Jalan marmahan mangasahon gogo ni Jahuba. Martihiti hamuliaon ni goa ni Jahuba di batana. Jadi maringan mana sida. Ayat timbul maibana di si rodi akka ujung ni tanon. Jalai bana gabi hadameon. Molaneng roas surtuna tanota. Molaneng lutahonna bagasta akka nabuloni. Jadi patindangota mah mangalui bana pitu parmahan dot walu induk jolma. Itu saatna. Rasa terbigi itu kudia deh. Di pagugo aja soti. Nih volumena. Tes 1 2. Tes 1 2. Tes. Enggak, mic apanya itu dimatikan dulu, harus song leadernya itu semua. Ya matikan, nanti aja kita nyanyi lagi. Matikan aja dulu. Ya. Dihita salutna. Naingro tu portibion salak raja. Alai rajaon dak son somal raja nadong dia sianganon. Ay ngatung loja bangsa Israel pai maimaon raja nasitong. Naboy paluahon nasida sian sandok. Aka persoalan ngolu nang aka tantangan hambatan songoni nang aka hinadinggani naulini parngolo nasida bangsoi hatiai. Ora tung piga-piga raja marhuaso di Israel khususnya di Yehuda satu raja Hizkia dangarong naboy mambuan bangsoi tu hademahon tu kesejahteraan dumubi matu keadilan alani marsak do akka bangso katiha adora soro raja hadamenon sega do persauran sega do sude akka undang-undang peraturan lomo-lomo jol mati hai alani dibagi di batama anggu-anggu di bangsoi marhite panurang Mika madok tu bangsoi ima sauna tajaha nakiningan turpui alayang goho ale pelen parta mamet metu doho molo jujuron tuk sude aka huta nadi provinsi Judea nadi Jerusalem
om sada kota na met don ima di Palestina. Jadi Betlehemon sonari hinarajani Palestina do. Palestina. Ima rumah roti mana Betlehemon. Jala di sido tubuh si palui rajai. Jadi hutan termasuk hutan na paling na met do hati hai. Zaman ni si panurang Mika. Ila tahun 800-an tutoru. Na met. Alai nuain gabe hutan na terkenal don di Portibion. Dungadong pembangunan termasuk maya ke pembangunan jalan tol, akka perumahan-perumahan, akka wisata lebih terkenal maun. Jala satu aset negara don di Palestina. Jala Bethlehem dan di Israel, mana di Yehuda, tanah Palestina don, tanah Palestina. Alani do buasa, di dok siakodo harorowan ni akka jolma najago. Termasuk mai sipalua jolma. Ale sipalua jolma on sa diri puang soido hati hai sokon si David. Raja David nang jumulu. Apa ternyata daong. Rodo sahala raja. Ale dangarung pasukanna, dangarung senjatana, dangarung pengawalna. Jala dang marhoda na jago mana. Manang mobil mewah. Alai rodi mana marite haludi. Hati haludi. Saya oma pina dipai mai ma bangsoi satu sadarion. Nang hitape saya tapai ma do haruro sipaluai. Ale dang bero ibana songona jului. Dang robi mar songona jului. Alai rodo ibana anon ima marhite-hite hatana. Marhite-hite hagukonna martito di Purbadia roti Portibion patau hok kita. Asa hita jol mana pai mai mahon dak pai mai mahon kesejahteraan sona jolo be molotaberek sonari akan masa di tong-tong di Portibion neng semar mama milih presiden alai gudang dohala moloboy na raja na neng roon presidenon neng man connect tu hita neng ma kanido unang adong intoleran na akan toleran ma akan nasionalisme, akan aboy ma membangun kebangsaan tahun ima marhite-hite agama untuk menyejukkan. Edo si paimota ngalelek tai pai mai maon di Republik Indonesia ima keadilan kesamaan hak keinsapan batin ima marhite keagamaan. Alesa sonari dang Jepang do PI di piga-piga provinsi di piga-piga luar kota kabupaten nang Jepang dope. Tapai maima do aka raja. Naboy paluok kita sian beban mental. Dan sian beban hapor syota. Dang bebas dope hita beribadah. Tu debata marhite inganan. Natoktong di Sarihon bangsa Israel najolo tuaka siuton di bata ima song gereja mau dobe. Jadi di tagambang soido hati kai raja dan yang roy hola paluan nasida sian ngolu perdagingon. Adong kesejahteraan sosial. Suaksoni adong aka perkembangan ke pembangunan aka di perkerjaan kesamaan hak bahkan emansipasi terhadap wanita. Doaka pengadilan-pengadilan, doaka pemerhatan-pemerhatan di segala bidang, dakola di bidang fisik, rohani, mental, termasuk di bidang infrastruktur. Boy adong kesamaan keadilan. Jalaon nangit doro tu hita tu halak Kristen adong di Indonesia. Nang ma di bagasa tikion taliom marohata pikirata do surena dong dihita laho manomu si paluai marhitena boy hita naolo hita mardame di tong-tong rumah tangga suami istri pembarbalo lumobi menang di huriaon. Tatagam ma raja nang redap pula gajang be sandok di igil rohatta do
pikirata rumah biha KBP naing ma raja sipai matai raja yang benar-benar jujur, adil, pemerhati, penuh kasih sayang. Nakpe raja ni Portibion dope tadopi alai tokinai tadopi ma raja narotu Portibion marhiti-hiti hadamioni asa sudi mahita ulu mardame. Amin. Maulaya tema Tuhan asiruham pasu-pasu mahatam pasu-pasu ma ruas ni huriam narotu bagas coromon diborngin Natal atau tubuh ni Yesus Kristus Portibion asiruham dari Tuhan nungatung lo jahami mai mahon anak murotu Portibion ala ido nabui mambuan hadameon mulak ke raja-raja dari Portibion oleh Tuhan olo do mambuan hagauron membayar perbulat-bulaton naso olo marsaor dohoto marhiti huriam atau ngalito Roma ho asa ho mamornoki hati-hati do pikiran nami saluhutna asa tubuh roha na masih palianan roha na mardame dumubi ma tuhami sadire Tuhan suaton tu roha nami ganu tu pikiran nami asa sianima hamili Tuhan managa marona Yesus Kristus tak pola sipai mon nami ali Tuhan akan agugo ni Portibion be molo roho tu Portibion dumubi ma tu bagasan keluarga nami ganu tong asima roham sesa madusa nami unang imang ambati aka sila lehom pasu-pasum nanaing si pasatomu to kana porsiadiho mari Yesus Kristus Tuhan nami tanghion pangido namion amin. Ta parade rohata marede laos tapasaha ma piliata pilih paduahon.
Tatangi ako mapili at tamartang yang mahita. Ali di batama namin na di banua ginjang hodo haruruan salu silelew na dinggando nasaw libasa na malutus. Pasat kami masya na nilehon mi tuhami pilen nami tuho. Saya jaloy magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asaw para siya kami pilenon patibul na rajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asal hutan dahami godang ni silong lehon mi tuhami. Asal girgir hami mandok mau lihat itu ho. Marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua ginjang saya pinorbadi magwarmu, saya ro maharajawmu, saya saut malo mani roham di bano tongon sa una di banua ginjang, leho matuhami sadari hangoluan siapari, saya sama dosa nami, sokon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, palua mami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, disondak kon di bata mabohina tuho jala asi marohana midao, di dopakon Tuhan di bata mabohina tuho, jali pasorohon madamina tutodim. Amin. Selamat hari Natal mahita saluhna. Selamat hari Natal. Hudul mahita satokin asa tatomutomu haroroni pimpinan daerah. Satokin hari tapaima amat gubernur doho robongan laho menyapa hita di Natalon. Tajalangi mana di habirak siamuta alaunak pola bergerak kita. Silakan panitia amang. Ya unang johita ado kalura kamanginang masiat satokin nari naingro pimpinan daerah laho mamakulingi hita satokin gian hudul johita di hudulata amang gubernur amang wali kota amang kapolda silakan jong mahita saluhuna manomu harorona sida. Selamat Hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hari Natal dan Tahun Baru. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a red open sleigh. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a red open sleigh. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one that's always sleigh. Dancing to the snow, it's all an open sleigh. Rolling around, loading all the way. Boys on the string, making spirits bright. What fun is to ride and sing a sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one open sleigh. Hey, jingle bells, jingle